Василий Зайцев ҫинчен тӗплӗнрех Василий Шадриков хыпарсем хыҫҫӑнах тухакан интервью кӑларӑмра каласа парӗ. Халӗ ытти хыпар. Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑхӗн техникумӗн пӗрремӗш общежитийӗнче коворкинг-центр уҫӑлчӗ. Унта студентсем валли мӗнле майсем туса панӑ? Кун пирки сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Коворкинг акӑлчан чӗлхинчен килӗштерсе ӗҫлени тесе куҫарма пулать. Ку лаптӑкра студентсем фестивальсемпе конкурссене хатӗрленме, проектсем тума, ӑсталӑх сехечӗсемпе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерме пултарӗҫ. Ҫак тӗллевпе пӳлӗме мӗн кирлипе йӑлтах тивӗҫтернӗ. Кунта ҫутӑ та илемлӗ. Ҫакнашкал центр уҫӑлнишӗн студентсем питӗ хӗпӗртенӗ. Эп кунта пурӑнап иккӗмӗш ҫул. Ку, ку ҫулта уҫнӑ питӗ лайӑх пӳлӗм. Студактив ятлӑ. Ку комнатӑра питӗ лайӑх. Мана питӗ вӑйлӑ килӗшет. Кунта выляма та, шутлама та, вулама та пулать. Эпир ушкӑнӑн-ушкӑнӑн ку кабинетра пухӑнас тетӗп, тетпӗр. Фото ҫапӑнатпӑр, тренингсем ирттеретпӗр, студсовет ирттеретпӗр. Ҫак кабинетра питӗ лайӑх. Эпир ку кабинетра савӑнас тетпӗр, лайӑх вӑхӑт ирттерес тетпӗр. Коворкинг центра техникумра вӗренекенсем тӑрӑшнипе уҫма май килнӗ. Студентсем «Единая Россия» парти йӗркелекен ҫӗршыв шайӗнчи студактив конкурса хутшӑнса грант ҫӗнсе илнӗ. Пӗтӗм Раҫҫейпе пирӗн конкурс иртрӗ, «Студактив» ятлӑ. Унта ӗнтӗ студентсем хӑйсен проектне йӗркелесе ячӗҫ. Вӗсем ҫакӑн пек пространство тӑвас шутпа проектсем йӗркелерӗҫ. Чӑваш Енрен тӑватӑ заявка пулчӗ, Пӗтӗм Раҫҫейпе вара 70 ытла. Вӑт Чӑвашра пирӗн ҫак пространство ӗнтӗ ҫӗнтерсе илчӗ, халӗ вӑл уже хатӗр. Центра уҫма техникума 150 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ку укҫапа тӗрлӗ хатӗр туяннӑ. Телевизор, Wi-Fi роутер, сӗтел-пукан, кӗнекесем валли ҫӳлӗксем. Нумай ҫул пушӑ тӑнӑ пӳлӗме теприн ҫӗнетме вӗренӳ заведенийӗ те тӑккаланнӑ. Ҫутӑ тытӑмне улӑштарнӑ, пластик чӳречесем лартнӑ, стенасемпе мачча сӑрланӑ. Юсава кӗске вӑхӑтра виҫ эрнере вӗҫленӗ. Кунта мӗнле ӗҫ-пуҫ йӗркелессине хастар студентсем палӑртса хунӑ та ӗнтӗ. Сӑмахран, январьте пирӗн ҫӗнӗ проект уҫӑлать, вӑл «Медиамастерская» ятлӑ. Унта ӗнтӗ пулас журналистсене вӗрентме пултараҫҫӗ, медиа тата СМИ енӗпе тӗрлӗ лекцисем иртеҫҫӗ. Тен, ҫак пространствӑра та тӗрлӗ лекцисем иртме пултарӗҫ. Палӑртмалла, Коворкинг центрта общежитире пурӑнакансем кӑна мар, техникумра вӗренекен ытти студентсем те вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултарӗҫ. Ҫакнашкал лаптӑксене малашне ытти пӗлӳ учрежденийӗсенче те уҫас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Игорь Ульянов.